Such a new messiah, cause your theories catch fire. I can't find your silver lining. I don't mean to judge, but when you persiapan alat handscoon dan masker. Siang Ibu, perkenalkan saya dengan desain ini bertugas pada hari ini. Apakah benar dengan Ibu Zahra? Posisi Ibu dikarenakan besok Ibu akan melakukan operasi sesar, maka pada hari ini saya akan melakukan latihan pernapasan dan batu aktif Ibu, di mana latihan ini untuk mengurangi rasa sakit dan rasa nyeri setelah operasi Ibu. Apakah Ibu sudah bersedia? Izinkan saya mencuci tangan dan menjaga jarak Ibu ya Bu. such a new messiah, cause your theories catch fire. Baik Ibu, pertama kita akan melakukan latihan pernapasan, yaitu dengan cara Ibu menarik nafas 3-4 detik, setelah itu ditahan selama 3 detik, setelah itu dihembuskan ya Ibu. Baik Ibu, kita mulai tarik nafasnya, ditahan, lalu hembuskan. Apakah Ibu sudah merasa rileks? Ibu jika sudah, kita akan lanjutkan latihan batu efektif, di mana batu tekniknya itu Ibu menarik nafas selama 3-4 detik, setelah itu ditahan, setelah itu menggunakan seperti Ibu mengeluarkan dahaga Ibu. Mari kita coba ya Bu. Ibu tarik nafasnya, tahan, setelah itu dikeluarkan ya Bu. Ibu, apakah Ibu sudah merasa rileks? Jika sudah, maka latihan pada hari ini sudah selesai. Dan jika apakah Ibu ada yang ditanyakan? Tidak, izinkan saya pamit undur diri ya Bu. I can't find your silver lining. Klien memberi salam dan mengidentifikasi klien. Klien diberi penjelasan tentang hal yang akan dilakukan sambil melakukan informat konsen, mengatur posisi klien dan menjaga privasi klien. Selamat pagi Ibu, perkenalkan saya Brina Sendriani bertugas pada hari ini. Apakah benar dengan Ibu Mana? Ya. Baik Ibu, dikarenakan besok Ibu akan melakukan operasi sesar, maka hari ini kita akan melakukan latihan mobilisasi. Latihan ini digunakan untuk mempercepat pemulihan dan menghindari rasa nyeri ya Bu. Apakah Ibu sudah bersedia? Bersedia. Jika sudah, izinkan saya mencuci tangan dan menjaga privasi Ibu ya Bu. Such a new messiah, cause your theories catch fire. Mengajarkan pasien untuk melakukan latihan gerakan tangan, membuka dan menghafalkan jari tangan dilakukan dalam waktu 30 detik. Baik Ibu, kita akan
pertama membuka tangan ibu, merenggakannya, dibuka dan ditutup. Tangannya dikepalkan, dibuka dan ditutup selama 30 detik ya Bu. Nah, Ke samping. baik ibu, tangan ibu boleh diangkat ke samping ya ibu. Lalu ditutup, menuju ke dada. Dah. Ya. Menganjurkan pasien untuk mengangkat dan memutar tangan. Baik ibu, tangan ibu boleh diangkat dan diputarkan. Menganjurkan pasien untuk menggerakkan jari kaki. Baik ibu, jari kakinya digerakkan ya ibu, diregangkan. Lalu menganjurkan pasien untuk mengangkat kaki ke atas dan menurunkan ke bawah. Baik ibu, kakinya diangkat ya ibu. Lalu diturunkan lagi ke bawah, diulang ya ibu lagi. Menganjurkan pasien untuk melakukan gerakan memutar pada kaki. Baik ibu, kakinya bisa diputar ya ibu, saya bantu. Ya, silakan. Menganjurkan pasien untuk miring kanan dan ke kiri. Lanjut cuy, sampai itu. Baik ibu, dimohonkan ibu badannya untuk dimiring ke kanan dan ke kiri ya ibu. Bagi saya lalu kakinya ditekuk ya bu. Saya bantu. Jika sudah, lakukan di sebelahnya lagi ya ibu. Pasien untuk posisi semi fowler secara perlahan. Posisi ini dilakukan 1-2 jam. Baik ibu, kita akan melakukan posisi semi polar ya ibu. Jika pasien merasa kuat dan tidak pusing, maka dibolehkan berdiri secara mandiri adipapa dengan kedua tangan perpegangan pada bidan atau keluarga. Bimbing pasien untuk berjalan secara perlahan mengitari tempat tidur dan kembalikan posisi pasien keadaan semula. Baik ibu, apakah ibu merasa pusing atau tidak? Jika tidak, kita akan melakukan posisi duduk mandiri dan berdiri ya ibu. Nanti ya ibu, bisa terlantar ibu. Apakah ibu pusing? Jika tidak, kita boleh berdiri ya ibu, tangan ke bawah saya. Jalan. Ibu boleh bergeser ke kiri, secara perlahan, dan ke kanan ya ibu. Kembalikan lagi. Ke posisi semula. Lalu melakukan evaluasi dan perpamitan kepada pasien dan mencuci tangan. Ibu, ini nanti bisa. Baik ibu, nanti latihan ini bisa dilakukan setelah operasi ya ibu. Jika sudah, apakah ada yang ingin ditanyakan lagi? Tidak ada. Jika tidak, izinkan saya mencuci tangan dan pamit undur diri ya bu. Ya.